Hello everyone, lamsoga hain norok jotono ani YouTube channel kha khlai norok jotono kaham kreng tong baina hanai tabo khungke ang phongni ba chawi bisna rok no kisa jaike bina khlai ri baigena ke bisna rok bina khaibe man yagulo mamui rong ke to songe bai ke ang mongke tei kutung sini nokni kongre manjak tongkha bo congress manjak tongkha hingke bono tei kutung muthungui khana nanai mani hingke tei rong muthung bai tabung ke sarok khana gana mongke phongni breakfast roti bai tini ke bato ko bi mui songe rekha miawang ke to mosokati mosteng tini ke mui songe rekha ta bato ko bi na tei muthungma bo tungkha mono ang plak bisingo dairo gana hingke o plak bo tam kha nosto dangma klai ka sidu tei asuk kaham ke se kutung ya ungko tak phungo dakhang ke diporo ko hingke se kesang jagande klai ikota klai jak no aro khetam ba o tei lain kaisa klai thang tei sarma balok jak sang kai tam tei kesaria tei boi kesaria sarma balok khala sinto nok bising samung rok pai kha kai tabu ke phatani kisa samung khlai gena phatar kisa samung khaijang nai tongkang ke ba tabo oiko o ha jaga tangjak no ha chokru gena o jaga o denta bosri phansarnai eba lai pata bosri phansarnai o jaga uskango heto jaga tangai de bai ke oro makathang sarnani hinai no ha chokli pai bai kha hama se kok sana se hamanai mane hamski maleng kha bekhasa dik kesi maleng shiu msike tamnai samung khlaya sik samung kra khaya tong ba kida sidoti harok chokro kang kino pura lengi mathong kisi sa ha chokma bai no se lengi mathang siwa ang koibar o chikon sa o jaga chikon sa ha choklo mansu koibar ma bathaka a pasoi barse kakhana o chikon sa ha chok manase ma bathak suka chukui malengra suka lengmani ge tini to ang ha chok loka hepan tini bosili sharia ang khana soni roko se bosili sarnai omo tabuk o je miski tongmani a miski no sakawo khlai ruwiri rgana ta miski ruklai rgana miski no ge miski norom khang ke se habai to sha miski no saplo pore se gothang bosili sarnani o jago bese botai sha 150 kairi finani ora sat buthai kuman kha tai thaini tongko abang ka se kaham ke munia khula gyam ulok khaksini ta omrai sikang monjak ba ke phantok sara remani ase be ke phantok khrang kiting sin nok ni no thaisa kara na re ge sara remata ase be ke gabang ma ko amo kaina se jaga tong rak ta tor bai khang ke blakine mangso be kereng hain sikalai tong bai shu amske sa sini sa wai sa bai pol pai lia ta bo akai khata umse ta khoro moishona nai malai current thange re wai charge light bai se moishona nai ma tong shu tang khaina batai current tong ge bo gari bo hain si songna nangnai ba ma songnai blai current kari phano finally current fight ka moishona nai box sa drop kino motor yok jak nogo motor yok jalai tong rakmani buah rong kisa lori ri baigena lori ya balok tong ka buah rong khurang torman kururup sing mathong horni maiti rok sai paye gas rok poliskar ke kelangna tam ke kulma kabang ma blang ke mairum rok klai jak tong ke phayu tai bo kabang ma ke kuai khopse saina gana phate kisi sano nawe as kabang saya ang kuai hingke phati bo kom sauta angke omong kang ke bonaji amani bismas sajak tong kang ke bo omok kisa bono phulir gana thuna sikang malis khairi nai ta ke kar tabu ke thuna bagi rumo khaja amano malis rok khairi bai
bini bisma sajak mane tabuk ni balok suka balok abade ko mas kaisa ro ka khna ta ham sugya pasuk chinogo ke phang ka ham kri sore ham ya mamundu chinok ni ba tinini simi kongrani lumtong ba ke tinin video on so zara tinong snai ta sakatal video nor ba mare siwana jotana harka